Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi pelajaran akidah kita. Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, jilid 2. Pembahasan terakhir tentang beberapa perkara yang boleh merosakkan akidah, yaitu taqdis. Memahami topik ini sangat penting. Memahami topik taqdis ini sangat penting supaya kita boleh berhati-hati agar jangan rosak iman dan akidah kita serta tauhid kita. Apa makna taqdis? Makna taqdis di antara perkara yang boleh merosakkan akidah seseorang ialah taqdis. Taqdis kepada sesuatu atau kepada seseorang. Bila kita taqdis kepada sesuatu, taqdis kepada seseorang, boleh merosakkan akidah. Makna taqdis ialah ta'zim, atau mensucikan atau mengagung-agungkan makna taqdis sama dengan ta'zim, yaitu mensucikan atau mengagung-agungkan sesuatu atau seseorang. Perkataan taqdis biasanya digunakan untuk sesuatu yang melampaui batasan yang diperbolehkan oleh syarak. Taqdis biasanya digunakan untuk mengagung-agungkan sesuatu atau seseorang di luar batasan yang dia layak terima. Nanti kita akan buat contoh untuk memudahkan pemahaman. Adapun makna taqdis seseorang, ialah mensucikan atau membesarkan atau mengagungkan seseorang seperti kiai, seperti wali, seperti tuan guru, seperti pemimpin dan lain-lain. Sedangkan makna taqdis sesuatu, kalau tadi itu taqdis seseorang. Ustaz ulang sekali lagi, taqdis seseorang mensucikan, mengagung-agungkan seseorang
apakah dia bergelar kiai, apakah dia bergelar wali Allah, apakah dia bergelar habib-habib atau tuan guru dan lain-lain, termasuk mengagung-agungkan pemimpin secara keterlaluan. Sedangkan makna takdis sesuatu ialah seperti mensucikan tempat-tempat tertentu, mensucikan waktu-waktu tertentu, mensucikan perhimpunan-perhimpunan tertentu. Okey, itu makna asal daripada takdis, yaitu ta'zim yang melampaui batas. Nah, kalau begitu Pak Ustaz, siapa yang berhak kita takdis? Jawabnya, takdis adalah hak Allah. Takdis menyanjung, memuji, membesarkan hanya hak Allah. Ini penjelasannya. Takdis atau ta'zim yang paling sempurna tidak boleh dilakukan kecuali untuk Allah yang Maha Esa. Sebab hanya Allah yang memiliki kesempurnaan yang mutlak. Di antara contoh kehebatan dan kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala, ini Ustaz bawa 3 hujjah, 3 dalil, membuat kita tidak ragu-ragu lagi bahwa takdis itu adalah milik Allah, bukan milik makhluk. Jangankan makhluk biasa, walaupun bergelar wali, Pak Kiai, Habib, Rasulullah pun tak boleh ditakdis melampaui batasan yang baginda layak menerimanya. Jangankan umat, Rasulullah pun tak layak mendapat takdis dari kita. Sebab takdis itu hak Allah. Ini contohnya. Ini dalilnya. Yang pertama, Allah Subhanahu wa taala memiliki nama dan sifat yang maha agung, yang kita panggil dengan Al-Asma'ul Husna. Ingin dalilnya, ingin buktinya, lihat ayat 180 dari surat Al-A'raf. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walillahil asma'ul husna fad'uhu biha. Allah memiliki nama-nama yang terbaik. Oleh sebab itu, panggillah dia dengan menyebut nama-nama itu. Al-Husna maknanya yang terbaik. Allah Subhanahu wa taala sendiri sebutkan bahwa dia memiliki nama-nama yang terbaik. Satu. Yang kedua, semua perbuatan fi'il yang jamaknya af'al, semua perbuatan-perbuatan Allah mengandungi hikmah. Tidak ada yang Allah Subhanahu wa taala reka cipta sesuatu mesti ada hikmah. Berbeza dengan makhluk. Allah cipta COVID-19
Jangan kata tidak ada hikmahnya. Orang yang dulunya bergelumang dosa dan maksiat, karena takut COVID-19, akhirnya menjadi orang baik. Orang yang dulunya tidak suka mendalami selok-belok agama, dengan adanya COVID-19, akhirnya stay at home, buka Facebook, dapat ilmu agama setiap hari dari berbagai-bagai ustaz. Hikmah. Karena Allah Subhanahu wa taala, apa saja yang Dia buat, yang menurut penilaian kita baikkah dia, burukkah, semuanya ada hikmah. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Hud ayat 107, fa'alul lima yurid. Maha pelaksana terhadap apa yang Dia kehendaki. Allah apabila ingin berkehendak, berkeinginan, pasti terjadi. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Masya Allahu kana, wa ma lam yasha lam yakun." Apa saja yang Allah kehendaki pasti terjadi, dan apa saja yang Allah tidak kehendaki tak akan terjadi. Hanya Allah saja yang punya sifat macam itu. Itu sebabnya hanya Dia saja yang wajar mendapat takdis dari manusia. Kita tambah satu lagi dalil. Yang ketiga, nikmat Allah melimpah ruah untuk hamba-hambanya. Nikmat Allah berterus-terusan diterima oleh hambanya. Ini berdasarkan ayat 34 dari surat Ibrahim. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Dan jika kamu menghitung nikmat Allah, tidaklah dapat kamu menghitungnya. Nikmat Allah sangat banyak. Bukan hanya di dunia, nikmat Allah juga kita perolehi, dapat kita perolehi dalam kubur setelah kita mati, yang namanya nikmat kubur, dan lebih-lebih lagi nikmat yang kita boleh dapati setelah hari kiamat, yang namanya al-jannah. Sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah sebut al-jannatu, syurga itu, mala ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara fi balil bashar. Nikmat syurga itu ialah apa yang matamu tak pernah tengok keindahannya, yang telingamu tak pernah terdengar kemerduannya, dan fikiranmu tak pernah terlintas walau sekali. Allah menyuruh nabinya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menggambarkan betapa hebatnya nikmat syurga. Tapi ingat, syurga tidak layak bagi orang yang rosak akidahnya. Itu sebabnya pelajaran akidah ini adalah pelajaran nomor 1. Bila disenaraikan semua subjek dalam agama, akidah nomor 1. Bukan ibadat, bukan akhlak, bukan muamalat, tapi akidah nomor 1.
dia terletak pada ranking yang tertinggi. Itu sebabnya pelajaran akidah kita letakkan pada hari Ahad. Sebab biasanya pada hari Ahad banyak orang yang free sehingga mereka dapat ikut serta mendengar bimbingan tentang akidah. Topik hari ini, ingat, termasuk topik yang sangat penting. Takdis. Okey, penjelasannya. Berdasarkan kesempurnaan Allah yang mutlak, sebagaimana contoh di dalam ayat-ayat di atas, maka hanya Allah sahajalah yang layak dan berhak untuk ditakdiskan atau disucikan dari segala kekurangan. Hatta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak boleh kita takdis melebihi dari batasan yang beliau layak. Itu sebabnya baginda pernah mengingatkan dalam hadis sahih. Apa kata baginda? La tutruni kama ataratin nasara bin Maryam. Innama ana Abdullah faqulu Abdullah wa rasulah. Atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jangan kamu sanjung aku berlebih-lebihan sebagaimana sanjungan orang-orang Nasrani Kristian terhadap Isa putra Maryam. Innama ana Abdullah. Aku adalah hamba Allah. Oleh sebab itu panggil saja aku. Kata Nabi, panggil saja aku hamba Allah atau Rasulullah, utusan Allah. Berapa banyak dalam masyarakat kita orang yang terlalu menyanjung-nyanjung ulama, menyanjung-nyanjung kiai, menyanjung-nyanjung tuan guru. No. Hormat boleh, tapi bila sampai ke takdis, ia dilarang. Kita teruskan. Dia maha suci dan terpuji dengan sendirinya. Dia, yakni Allah, terpuji, suci dengan sendirinya dalam semua aspek. Zat Allah suci dari segala-galanya. Itu sebabnya ucapan kita, Subhanallah, adalah ucapan yang sangat-sangat mulia dan besar ganjarannya. Itu sebabnya kata Nabi dalam satu hadis, ingat selalu, kalimatani khafifatani fil lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ila rahman, subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Dua ungkapan sangat ringan disebut lidah, tapi sangat berat ganjarannya dalam timbangan amal baikmu di akhirat nanti. Dan dua ungkapan itu sangat disukai oleh Allah yang Maha Pengasih. Apa itu ucapan? Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Apa makna subhanallah? Maha suci Allah. Dengan segala puji-pujian untuknya. Maha suci Allah. Al-Azim, yang Maha Agung. Hanya Allah saja yang layak disucikan. Karena dia Maha Suci. Maha suci daripada punya anak, maha suci daripada punya ibu bapa. Hatta Nabi Muhammad tidak sampai ke peringkat itu karena baginda
wujudnya memerlukan mak bapak atau nenek. Baginda juga ngantuk. Baginda juga tidur. Malah baginda juga wafat. Baginda perlu kepada isteri. Baginda perlu kepada makan, minum. Sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak boleh ditakdiskan. Kalau ta'zim boleh, nanti kita akan bahas bab ta'zim. Ada yang boleh, ada yang tak boleh. Ta'zim yang tak boleh inilah yang dipanggil dengan takdis. Sebab takdis adalah milik Allah. Adapun selain daripada Allah, mereka hanya berhak dan layak mendapat ta'zim yang sesuai dengan kedudukan mereka di sisi Allah. Dan cara ta'zimnya juga mestilah sesuai dengan cara yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Boleh ta'zim Nabi, sebut saja nama baginda, kita hendaklah ta'zim dengan mengikuti dengan salawat dan salam kepada baginda. Ta'zim baginda, segala cara kita beribadat pada Allah mesti ikut cara baginda. Itu ta'zim baginda. Jadikan baginda sebagai role model. Khasnya dalam urusan agama, dalam berakidah yang murni tanpa bercampur syirik, dalam beribadat pada Allah tanpa kita campurkan dengan bid'ah, miliki akhlak macam akhlaknya baginda, yang pemaaf, yang sabar, yang tawakal, yang ikhlas, yang pemurah, ikuti. Itu makna ta'zim yang dibenarkan. Tapi jangan sampai ke peringkat takdis. Okey, sekarang kita teruskan dengan takdis seseorang. Ini banyak berlaku dalam masyarakat. Penyampaian ustaz dalam hal ini, kedengarannya macam keras dan kasar. Kedengarannya. Tetapi ustaz tidak bermaksud demikian. Sebab dalam bab akidah kita kena salabah. Salabah maknanya solid, tegas. Tak boleh fleksibel. Cuma kedengarannya saja kadang-kadang agak kasar. Tapi tidak. Dengan niat yang ikhlas untuk menyelamatkan akidah, perkara ini perlu disebut. Sebagaimana telah dijelaskan terdahulu, bahawa ta'zim terbagi kepada dua. Kita dah jelaskan pada pelajaran yang lalu. Ta'zim mengagungkan, membesarkan, terbagi kepada dua. Iaitu ta'zim masyru', ta'zim yang dibolehkan, dan ta'zim mamnu', ta'zim yang dilarang. Berdasarkan penjelasan di atas, kita dilarang oleh Allah ta'zim seseorang kecuali pada batas-batas yang telah diperbolehkan oleh syarak. Hormat kepada tuan guru, sayang pada tuan guru, respect pada tuan guru, pada batas-batas tertentu, boleh. Oleh itu, kita tidak dilarang, malahan disuruh menghormati orang-orang yang beriman. Kita disuruh menghormati orang-orang yang beriman dan menyayangi mereka asalkan dalam batas-batas yang diperbolehkan.
Coba dengar baik-baik satu ungkapan. Ustaz tidak kata ini hadis ya. Satu ungkapan. Bagus juga untuk kita sama-sama renung. Abaukum salasah. Ibu bapakmu ada 3. Macam mana 3, Pak Ustaz? Coba dengar baik-baik. Yang pertama, abukal ladzi waladaka, ibu bapa yang telah melahirkan kamu. Nah, itu namanya ibu bapa kandung. Yang kedua, abukal ladzi zawwajaka ibnatah, ibu bapa yang mengawinkan anak perempuannya kepada kamu. Betul tak dipanggil juga dengan ibu bapa mertua? Ibu bapa juga. Ibu bapa kandung lain. Ibu bapa mertua lain. Nah, apa lagi ibu bapa yang satu lagi? Abukal ladzi 'allamaka. Dan ibu bapa yang mengajar kamu ilmu. Dalam ungkapan itu ditambah wa huwa afdaluhum. Dan ibu bapa yang terakhir itulah yang paling afdal, yang paling istimewa. Kita setuju ke tidak setuju? Begitu dalam ungkapan orang-orang Arab yang faham betapa besarnya peranan ilmu. Terdapat tak ibu bapa yang hanya pandai melahirkan anak, tapi anak tidak dibimbing? Begitu juga ibu bapa mertua. Tapi tuan guru yang mengajar kita akidah yang betul, mengajar kita cara ibadat yang betul, mengajar kita akhlak-akhlak yang mulia dan luhur. Itu sebabnya dikatakan wa huwa afdaluhum. Ibu bapa yang ketiga itulah yang paling afdal, yang paling istimewa dari semua ibu bapa. Itu sebabnya seorang tabi'in yang hidup dari tahun 133 meninggal dunia 177. 133 meninggal 177. Umurnya hanya 44 tahun. 133 meninggal 177. Dia lebih tua 17 tahun daripada Imam Asy-Syafi'i. Imam Asy-Syafi'i lahir 150. Dia lahir 133. 17 tahun lebih tua. Meninggal lebih awal 177 ketika umur 44 tahun. Syafi'i meninggal 204 ketika umur 54 tahun. Siapa orang ini? Abdullah Al-Mubarak. Seorang tabi'in yang cukup hebat, berkaliber. Apa kata beliau? Abdullah Al-Mubarak. Abdullah Yasin hanya menyampaikan saja kata-kata Abdullah Al-Mubarak. Al-ulama'u afdal min abaikum. Ulama adalah lebih utama dari ibu bapa kamu. Ulama lebih utama dari bapa kamu.
al-ulama'u afdalu min abaikum. Sehingga sahabatnya bertanya, kaifa dzalika ya syaikhana? Mengapa boleh jadi macam itu, wahai tuan syekh? Coba dengar baik-baik jawaban Abdullah Al-Mubarak. Abaukum yahfazunakum min narid dunya wal ulama'u yahfazunakum min naril akhirah. Karena peranan ibu bapakmu biasanya memelihara kamu dari api dunia, sedangkan ulama memelihara kamu dari api akhirat. Kita lahir, mak bapak kita kasih pakaian, makanan, minuman, tempat. Bila dah besar, disekolahkan, dituitionkan, masuk universiti. Akhirnya lulus, dapat BA, MBA, PhD. Akhirnya kita terhindar daripada kepapaan hidup atau kelaparan. Kepapaan hidup, kelaparan itu semua api dunia. Tetapi kata Abdullah Al-Mubarak, sedangkan ulama menghindarkan kamu dari api akhirat. Mengajarmu akidah yang betul, murni tanpa bercampur syirik. Mengajarmu cara ibadat yang betul ikut cara Rasulullah, tidak dicampuri dengan bid'ah. Mengajarmu akhlak yang mulia, penyabar, pemaaf, ikhlas, dan lain-lain. Bukankah itu semua modal utama untuk terhindar dari api neraka? Dengar itu, sahabat pun terdiam. Coba fikirkan betapa tingginya derajat para ulama. Tapi kita tidak nafikan. Kita tidak nafikan. Andai kata mak bapak kandung selain memberi kemudahan keduniaan, makan, minum, pakaian, tempat pelajaran, akademik, tapi pada masa yang sama juga ditanamnya akidah. Ditanamnya cara ibadat yang betul. Ditanamnya akhlak yang mulia. Sehingga beribadat dengan betul, akidah dengan betul, akhlak mulia, pandai baca Quran. Ini yang terbaik. Apabila kedua-duanya dia handle, bukan saja untuk menyelamatkan anaknya di dunia, tapi juga menyelamatkan anaknya di akhirat. Dia bukan hanya persiapkan anaknya tuition supaya dapat keputusan cemerlang dalam UPSR, PMR, dan lain-lain, tapi dia juga persiapkan anak-anaknya supaya dapat menjawab dengan jawaban yang betul ketika ditanya mukar wa nakir di alam barzakh. Yes. Namun demikian, walaupun ulama itu mulia, tapi jangan sampai ke peringkat takdis. Jangan sampai ke peringkat takdis. Kita sucikan ulama. Sampai kita katakan, bila didatangkan ayat Quran, hadis Nabi, nah, saya ikut ulama anu. Takkan dia itu salah. Bila ada kata-kata, takkan dia itu salah, takkan dia itu silap. Itu sudah mula ada unsur-unsur takdis kepada seseorang. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan. Jadi jika ta'zim ditinjau dari sudut boleh atau dilarang, maka ta'zim terbagi kepada dua. Pertama, ta'zim yang diizinkan oleh Allah. Pertama, ta'zim yang diizinkan oleh Allah. Maksudnya ta'zim kepada seseorang dalam batas-batas yang diperbolehkan oleh agama. Allahu Akbar. Boleh.
karena merasa gurunya berjasa membimbingnya, membawa kepada akidah yang betul, cara ibadat yang betul. Sebagai tanda sayang, dikirimnya sesuatu yang boleh membuat gurunya selesa dalam penyampaikan ajarannya dan dapat dimanfaatkan oleh orang ramai. Lalu ada yang hadiahkan kursi yang selesa, hadiahkan komputer yang baik dan mahal, dia hadiahkan handycam, dia hadiahkan mikrofon yang bagus. Malah terakhir Ustaz terima, dia hadiahkan pula tempat letak kaki yang boleh dengan selesa. Ustaz pun tak tahu sebahagiannya. Ustaz pun tak tahu siapa yang kirim. Tiba-tiba sampai saja. Ini sebagai tanda terima kasihnya. Ustaz perlu terima dan Ustaz banyak ucapkan terima kasih. Mungkin itu salah satu cara untuk ta'zim. Tapi jangan melampau. Yes. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini sesuai dengan firman Allah pada ayat 2 surat Al-Maidah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa. Bertolong-tolonglah kamu dalam kebaikan dan takwa. Wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Jangan kamu bertolong-tolong dalam perkara dosa dan permusuhan. Yes. Tak ada salahnya. Dan Ustaz tidak boleh tolak. Sebab Nabi SAW bersabda, Al-hadiyatu la turat. Hadiah, jangan kamu tolak. Kita bukan minta, cuma orang ingin bagi hadiah. Jangan kamu tolak. Untuk jaga hati orang yang menghadiahkan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ustaz, kategori hadiah-hadiah itu semuanya sebagai tanda syukur, terima kasih terhadap bimbingan. Alhamdulillah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu ta'zim yang boleh. Ada satu lagi ta'zim yang dilarang, namanya ta'zim mamnu'. Ta'zim yang tidak diizinkan oleh Allah. Maksudnya ta'zim yang melampaui batasan yang dibenarkan oleh agama. Dan ta'zim jenis yang dilarang inilah yang dipanggil dengan takdis. Nah, sekarang kita dapat tahu. Takdis rupanya ta'zim yang dah melampau batas. Ta'zim yang melampaui batas dipanggil takdis. Takdis maknanya mensucikan. Itu sebabnya ada nama Baitul Maqdis atau Al-Baitul Muqaddasah. Takdis, Muqaddasah, semua maknanya suci. Itu masjid yang ada di Palestin. Kita teruskan. Berpandukan kepada prinsip di atas. Maka ta'zim kepada orang-orang tertentu diperbolehkan selama masih di dalam batas-batas dan cara yang diperbolehkan dan diizinkan oleh syarak. Boleh, bukan tak boleh. Tapi pada batas-batasnya. Tetapi manusia tidak berhak ditakdiskan. Sebab yang berhak dan layak ditakdiskan hanya Allah Subhanahu wa taala. Atau dengan perkataan lain, tiada takdis kecuali hanya untuk Allah yang Maha Esa. Tiada sekutu baginya. Akibat sikap takdis seseorang, maka timbullah akhirnya penyembahan berhala di kalangan orang-orang musyrikin. Apa sebab? Mereka dewa-dewakan, mereka agung-agungkan orang-orang saleh, sehingga bila orang saleh itu meninggal dunia, dibuatlah patung-patung duplikat orang-orang saleh lalu disembah.
Semua perkara ini telah kita dedahkan pada penghujung buku 1. Akidah buku 1 ketika membahas syirik pertama kali yang muncul di atas muka bumi ialah di kalangan umat Nabi Nuh. Setelah satu demi satu orang-orang alim di zaman itu meninggal dunia, lalu mereka buat patung. Kononnya untuk mengingatkan mereka akan ajaran yang dibawa oleh orang alim tersebut. Tapi lama-kelamaan akhirnya patung itu disembah. Jadi dalam sejarah, terjadinya syirik pertama adalah karena takdis kepada orang-orang alim. Sila baca balik dalam bab syirik pada penghujung buku 1. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita yakin konsep dewa-dewa suci di kalangan masyarakat Hindu adalah kesan daripada sikap takdis kepada seseorang yang sudah melampaui batasan. Umat Islam diingatkan agar jangan meniru atau menyerupai sikap musyrikin. Jangan. Itu sebabnya Ustaz pernah cerita ketika mengajar di Filfos, Polis Hutan, Ceras, tahun 90-an. Ustaz dah mengajar di Filfos, Ceras Batu 10. Seorang inspektor menceritakan, Pak Ustaz, saya pada satu hari pernah naik ke Batu Kef. Saya tengok sami-sami itu tekun menyembah berhala. Lalu saya tanya, Sami, apa pasal sembah ini patung? Dia tak boleh buat apa-apa. Apa Sami itu jawab? Gimana boleh Tuhan? Tak boleh Tuhan. Kita orang banyak dosa. Ini patung-patung ini adalah gambaran orang-orang suci zaman dahulu. Ini namanya Brahmana, Shiva, Sudra. Kita banyak buat dosa. Kita banyak kotor. Mereka orang suci. Oleh sebab itu, kalau Tuhan Allah minta ampun Tuhan Allah tak akan terima kalau kita tidak melalui mereka sebab mereka dekat sama Tuhan. Jawaban Sami tersebut terhadap sub-inspektor mengingatkan Ustaz, amalan banyak dari kalangan umat Islam yang pergi ke kubur-kubur keramat, wali ke namanya Wali Songo, Habib ini ke Habib itu, datang ke kuburan minta-minta, beranggapan bahawa mereka itu orang suci. Exactly. Sama betul dengan pahaman Hindu. Kita tak boleh punya anggapan macam itu. Kita dah bahas dah. Salah satu pembahasannya menjadikan kuburan sebagai masjid. Coba tengok pembahasan. Kalau tak salah bahagian yang kedua. Perkara-perkara yang boleh merosakkan akidah, iaitu menjadikan kuburan sebagai masjid. Yakni beranggapan bahawa kuburan itu ada power, ada kekuatan. Bila kita berdoa di atas kuburan tersebut, doa kita lekas dikabulkan oleh Allah. Salah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dan ini masih berlaku lagi di dalam masyarakat kita. Umat Islam diingatkan agar jangan meniru atau menyerupai sikap musyrikin. Jangan meniru sikap musyrikin. Ibadat dalam Islam direct pada Allah. Cuma Ustaz ada sebut perantaraan perlu ada hanya dari Allah kepada manusia.
daripada Allah pada manusia memang tidak boleh directly. Segala ajaran daripada Allah kita tidak dengar langsung daripada Allah, tapi melalui utusannya yang dipanggil dengan Rasulullah setiap generasi. Itu sebabnya ingin beribadat pada Allah, ingin mendapat redha Allah, kita mesti dengar apa yang Rasulullah cakapkan. Sebab Rasulullah walaupun manusia biasa, beliau mendapat wahyu. Itu sebabnya belum lagi menjadi Muslim kita kalau sekedar mengucap asyhadu an la ilaha illallah, iktiraf Allah sebagai Tuhan yang berhak disembah, andai kata tidak diikuti dengan wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sebab kita tidak tahu apa kehendak Allah, apa yang Allah suka, kecuali melalui bimbingan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yes, middleman perlu dari Allah kepada manusia, tapi dari manusia kepada Allah tak ada perlu perantaraan. Directly. Coba tengok cara Allah mengajar kita berdoa, Rabbighfirli wa liwalidayya. Ya Allah, ampunkanlah dosaku dan dosa kedua ibu bapakku. Rabbana atina fid dunya hasanah. Oh Tuhan, berilah aku kebaikan di dunia. Langsung. Tidak ada orang tengah. Orang tengah hanya diperlukan dari Allah kepada kita. Perlu ada middleman yang dipanggil dengan Rasulullah. Tapi daripada kita kepada Allah direct. Ini panduan singkat kalau ingin beribadat dengan betul. Itu sebabnya bila berdoa disebut pula berkat Syekh Abdul Qadir Jalani, berkat Syekh Rifai, berkat Syekh Badawi, berkat Syekh Sanusi, semuanya nama wali-wali Allah. Mereka pun telah meninggal dunia. Ajaran Islam yang sebenarnya tak boleh sebut itu. Itu bermakna kita menjadikan mereka sebagai perantaraan. Nabi tak pernah ajar begitu pada umatnya. Okey. Kita kaji pula tentang Islam Nusantara. Kita harapkan pertemuan kita pada hari ini dapat menghabiskan pembahasan kita. Kalau tidak sempat pun kita bagi dua, karena perkara ini sangat mustahak. Islam di Nusantara. Sebagaimana kita sama-sama maklumi bahawa agama Hindu telah bertapak lebih dahulu berabad-abad lamanya di Kepulauan Nusantara sebelum kedatangan agama Islam. Adanya kerajaan Majapahit, Sriwijaya, Mataram dan lain-lain, dan peninggalan masing-masing berupa candi, batu bersurat, adalah di antara bukti nyata betapa mendalam pengaruh Hindu di dalam masyarakat Nusantara. Bila disebut Nusantara, Indonesia, Malaysia, Singapura, Brunei, Selatan Thailand, semua ini Nusantara. Kita tak boleh nafikan hakikat ini. Sebabnya ada Candi Borobudur kalau di Yogyakarta. Ada namanya Prambanan. Dan lain-lain. Semuanya itu menunjukkan sebelum Islam datang, seingat Ustaz pada 1292 Islam datang melalui jalan laut dari ulama-ulama pedagang dari Hadramaut, dari Gujarat, 1292. Sebelum itu, agama yang dianut oleh
orang Nusantara agama Hindu. Agama Islam tersebar ke dalam masyarakat Nusantara pada peringkat awal kedatangannya dengan cara yang sangat sederhana. Kita perlu hormati kebijaksanaan para pendakwah Islam masa silam dalam usaha mereka mengembangkan agama Islam, sebab memang demikianlah prinsip dakwah di dalam Islam. Kadang-kadang mereka sampaikan Islam itu melalui gamelan, yaitu permainan orang Nusantara zaman silam, melalui wayang kulit. Dan melalui kesenian-kesenian yang masyhur ketika itu. Tak mengapa. Sebab waktu itu Islam baru mula diperkenalkan. Tetapi kita mesti sadar bahawa Islam adalah agama yang mempunyai prinsip tertentu yang tidak menerima toleransi dan tidak menerima tolak ansur, terutama dalam bidang akidah. Dalam akidah tidak ada tolak ansur. Konsep ibadat di dalam Islam sangat jelas, yaitu mesti ikhlas karena Allah dan mesti mengikuti syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umat Islam sangat dilarang menyerupai cara ibadat agama lain karena Islam mempunyai cara ibadat tersendiri. Oleh itu, warisan nenek moyang perlu disaring dan ditapis terlebih dahulu sebelum diamalkan. Ini yang Ustaz selalu sebut. Adat istiadat yang kita warisi dari nenek moyang tidak salah untuk kita ikuti. Tapi dengan satu catatan, dengan satu syarat, apabila adat istiadat itu tidak bercanggah dengan perkara-perkara asas dalam Islam. Selagi tidak bercanggah, boleh. Tapi bila bercanggah, no. No way. Oleh itu, warisan nenek moyang perlu disaring dan ditapis terlebih dahulu sebelum diamalkan. Kita mesti menolak segala warisan yang nyata-nyata bercanggah dengan Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kena tolak. Yang namanya mandi safar, yang namanya adat istiadat puja pantai, yang namanya ini dan itu, semuanya ada unsur-unsur syirik. Dulu-dulu apabila ada doa, mesti saja ada kemenyan di depannya, asapan, semuanya itu diambil daripada kebiasaan orang-orang Hindu. Alhamdulillah sekarang sudah tidak ada itu semua. Nah, kita teruskan dengan topik baru lagi, Islam agama ilmu. Islam adalah agama ilmu, bukan agama warisan. Para ulama atau cendekiawan Islam sependapat bahawa rujukan utama agama Islam adalah Al-Quran dan hadis atau sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu rujukan utama. Adapun ijtihad dalam hanya dibolehkan jika hukumnya tidak terdapat di dalam dua sumber utama, Quran dan hadis. Ijtihad boleh. Oleh itu, mereka sependapat untuk menambah dua sumber lagi, yaitu ijma' ulama' dan qiyas sebagai rujukan tambahan selain Al-Quran dan Al-Hadis. Sebabnya rujukan kita Quran, sunnah, ijma' dan qiyas. Tidak salah. Kalau akidah agama Hindu, nah ini, coba perhatikan cara Ustaz tidak memberi kepahaman.
Ustaz gunakan cara ini. Kalau akidah agama Hindu berwarna hitam, akidah ya, bukan semua orang Hindu itu hitam maksudnya, bukan. Akidah, kalaulah akidah Hindu itu berwarna hitam karena banyak unsur syirik di dalam kepercayaan mereka. Ini sesuai dengan istilah dalam Al-Quran. Az-zulumat. Az-zulumat itu maknanya gelap. Allah mengeluarkan kita dari kegelapan, membawa kita kepada nur, cahaya terang benderang. Kegelapan itu maknanya syirik. Kegelapan itu maknanya kufur. Bawa kita kepada iman. Bawa kita kepada tauhid. Yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Allah adalah pemimpin orang-orang yang beriman yang mengeluarkan mereka dari kegelapan kepada terang benderang. Ayat 257 dari surat Al-Baqarah. Catat yang menjadi wirid pagi petang kita. Setelah ayatul kursi, 2 ayat setelah itu, Allahu waliyul ladzina amanu. Ustaz ulang. Kalau akidah agama Hindu berwarna hitam, karena banyak unsur syirik di dalam kepercayaan mereka. Sedangkan akidah umat Islam pula berwarna putih bersih, karena keyakinan tauhid mereka yang murni dan tidak bercampur syirik sedikit pun. Justru itu, jika umat Islam Nusantara hari ini hanya berpandukan warisan nenek moyang tanpa saringan sewajarnya, maka tidak mustahil mereka akan memiliki akidah yang berwarna kelabu. Dari mana datang kelabu? Yang hitam dulu masih lagi diamalkan, Islam pula diterima, hitam campur putih jadi kelabu. Allah tak terima akidah kelabu. Akidah mesti suci, bersih, murni, putih seputih-putihnya. Tidak bercampur khurafat dan syirik. Akan memiliki akidah berwarna kelabu sebagai hasil campuran akidah Hindu dan akidah Islam. Bagi kita, filter atau penyaring yang paling tepat dalam hal ini adalah Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itulah dia filter, penyaring kita. Kalau ingin tahu bersih, suci, putih atau masih hitam atau kelabu akidah kita, balik kepada Al-Quran dan Sunnah. Sebabnya Ustaz ada satu buku yang cukup menarik. Khudh aqidataka minal Quran. Ambillah akidahmu direct daripada Al-Quran. Al-Quran semuanya benar belaka. Ambillah daripada Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana difahamkan oleh salafus salih, terutama dari kalangan Muhajirin dan Ansar. Mengapa kita rujuk kepada Muhajirin dan Ansar? Karena merekalah golongan yang pernah mendapat sanjungan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dipanggil dengan generasi salafus salih. 3 kurun pertama. Nabi bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, khairun nasi qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Sebaik-baik manusia ialah mereka yang hidup sekurun denganku, kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Sampai 3 kurun, Nabi berhenti. Kurun yang pertama, orang yang jumpa Nabi, iaitu sahabat. Kurun berikutnya, tabi'in, seperti Abdullah Al-Mubarak tadi, Imam Asy-Syafi'i, Imam Abu Hanifah, Imam Malik. Selanjutnya,
tabi'in. Sahabat, tabi'in, atba'ut tabi'in. 3 generasi ini adalah generasi yang terbaik. Oleh sebab itu kalau ingin ambil akidah, ambil dari mereka. Karena akidah mereka relatif lebih murni. Cara ibadat mereka relatif lebih tepat sebagaimana yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini dikuatkan lagi oleh ayat ini. As-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar walladzina ittaba'uuhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada zalikal fawzul azim. Coba perhatikan terjemahan ayat. Orang-orang terdahulu lagi yang pertama-tama memeluk Islam di antara orang-orang muhajirin dan ansar dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik. Allah reda kepada mereka dan mereka pun reda kepada Allah. Dan Allah menyediakan bagi mereka syurga-syurga yang mengalir sungai-sungai di dalamnya. Mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Itulah kemenangan yang besar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekarang sudah 1 jam pembahasan kita tentang takdis. Berhubung tinggal hanya sedikit lagi supaya kita boleh belajar topik baru minggu hadapan, yaitu wala dan bara. Akidah wala dan bara ini sangat mustahab. Walaupun istilah ini tidak begitu popular di Nusantara. Wala dan bara. Jangan lupa ikuti minggu hadapan. Nah, untuk itu marilah kita habiskan pelajaran hari ini tentang takdis. Kalau tadi takdis kepada seseorang, tak boleh. Berikut ini kita hendak buat contoh takdis terhadap sesuatu. Sesuatu ini sama ada barangan kah? Sama ada timing kah? Masa atau bulan? Topik ini sangat mustahak untuk kita bahas pada hari ini. Sebab hari ini sungguh banyak orang yang mentakdiskan bulan Rajab. Kononnya, siapa yang berpuasa hari pertama semalam, Sabtu, hari ini kedua, esok hari ketiga, dia seolah-olah telah beribadat selama 700 tahun. Ini namanya takdis sesuatu. Padahal riwayat tersebut tidak pernah datang dari Nabi. Ada yang mengatakan ini mungkar, ada yang mengatakan ini maudhu' palsu. Karena kekurangan ilmu. Cuma yang kita kesalkan itu, yang menyebarkannya ini ustaz-ustaz. Ini termasuk takdis terhadap sesuatu. Kita baca. Diharap dapat difahami, walaupun secara ringkas. Adapun tentang tempat-tempat tertentu dan waktu-waktu tertentu yang disuruh oleh Islam agar diagungkan dan ditinggikan kedudukannya dan diisi dengan ibadat-ibadat tertentu juga hendaklah dibatasi pada apa yang telah ditetapkan oleh agama. Ustaz buat contoh. Kaabah, boleh tak kita takdis? Boleh. Itu rumah suci.
Arafah boleh tak kita sucikan? Boleh. Air Zam-Zam boleh tak kita sucikan? Boleh. Safa dan Marwah boleh tak kita sucikan? Boleh. Tapi ingat, pensucian itu hendaklah berlandaskan arahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keliling Kaabah 7 kali namanya tawaf. Yes. Haji dan umrah tidak sah tanpa tawaf Kaabah. Tempat yang patut disentuh dan dicium, Hajarul Aswad. Bukan semua dinding kita cium. Takdis sesuatu mesti bersesuaian dengan yang diarahkan oleh Nabi. Multazam di depan pintu Kaabah. Bila berdoa, makbul. Hijr Ismail. Segala yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu kita buat bertepatan sebagaimana arahan baginda. Arafah takdis betul, tapi bukan setiap hari. Dia menjadi takdis, mempunyai kekuatan yang luar biasa. Setiap kita berdoa, Allah akan kabulkan. Itu hanya berlaku pada 9 Zulhijjah. Itu pun bermula daripada zuhur sampai ke maghrib. Bukan bila pergi umrah, jom kita ramai-ramai pergi ke Arafah lah, berdoa di sana. No. Tempat itu pun ada timingnya. Mina, itu pada 10, 11, 12 dan 13 sahaja bulan Zulhijjah. Bukan sepanjang tahun. Dia menjadi tempat yang istimewa. Lihat betapa perlunya kita kepada ilmu. Baru amal kita diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Jangan beragama secara sembrono. Jangan beragama hanya ikut-ikutan. Lihat tu bahayanya kejahilan. Ilmu perlu ditambah, terutama ilmu yang berkaitan dengan agama. Kita boleh menemui Allah. Kita boleh meninggal dunia bila-bila masa. Sebelum Allah panggil, tambah ilmu. Dengan ilmu yang betul. Kita teruskan. Tempat-tempat yang dimaksudkan itu seperti Kaabah, yang kita disuruh agar tawaf mengelilinginya adalah ibadat. Antara Bukit Safa dan Marwah untuk melakukan sa'i juga adalah ibadat. Arafah untuk wukuf pada 9 Zulhijjah adalah ibadat. Masjid Nabawi untuk ziarah dan melakukan salat di dalamnya serta ganjaran yang berlipat ganda adalah ibadah. Masjidil Aqsa untuk salat di dalamnya dan ganjaran yang berganda adalah ibadah dan lain-lain. Coba lihat, tempat-tempat itu dia mempunyai nilai-nilai tertentu sesuai dengan timing yang telah ditetapkan. Adapun waktu-waktu yang dimaksudkan hari-hari haji, hari-hari tasyrik, bulan Ramadan, hari Isnin dan Khamis dalam setiap minggu untuk berpuasa, hari Jumaat, Idul Fitri, Idul Adha dan lain-lain. Kita hendaklah mengagungkan waktu-waktu tersebut sesuai sebagaimana yang telah ditetapkan oleh Allah dan sunnah Rasulnya dan dalam batas-batas yang telah digariskan oleh syarak. Karena semuanya adalah ibadat. Dan ibadat adalah tauqifiyah. Ibadat adalah tauqifiyah, yakni tanpa penambahan dan pengurangan sesuai dengan adanya dalil daripada Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita teruskan. Kita tidak sepatutnya menambah-nambah atau mengurangi perkara ibadat. Sebab kaedah di dalam ibadat adalah ittiba'. Ittiba' maknanya mengikut apa yang telah ditentukan oleh syarak. Bukan ibtida'. Ibtida' ni diambil dari kata bid'ah.
bukan ibtida atau bid'ah, membuat perkara-perkara baru yang tidak ada contohnya di zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam. Larangan menambah-nambah ibadat baru ini walaupun pada waktu-waktu yang telah disyariatkan dan diizinkan oleh Allah untuk ditakzimkan, kecuali ibadat yang telah diizinkan oleh Allah dan Rasul-Nya. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, coba tengok sebagai contoh, la takhussu lailatal jumu'ah biqiyam min bainal layali. Rawahul Bukhari wa Muslim. Wala tasumu yaumal jumu'ah illa wa qablahu yaumun aw ba'dahu yaumun. Hadis rawahu Muslim. Hadis pertama riwayat Bukhari dan Muslim. Jangan kamu khaskan malam Jumat saja, qiyamul lail kamu di antara malam-malam dalam seminggu. Jangan khaskan malam Jumat saja. Kalau kita khaskan malam Jumat, maknanya kita telah mereka-reka perkara baru yang Nabi tak pernah khaskan. Mau contoh? Membaca surat Yasin hanya malam Jumat. Khas. Tidak malam-malam yang lain. Termasuk mengkhaskan malam Jumat. Sedangkan di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, "Man qara'a Yasin fi lailatin fa asbaha maghfuran lah." Siapa membaca surat Yasin pada suatu malam, maka sebelah paginya Allah ampun dosa-dosanya. Nabi sebut pada waktu malam tanpa menyebut adanya Jumaat. Mengapa awak khaskan Jumaat? Oleh sebab itu, sesekali malam Ahad, sesekali malam Rabu, sesekali malam Khamis, sesekali malam Jumaat, sesekali malam Sabtu, boleh? Tapi tidak berkenalan surat Yasin kecuali malam Jumaat saja, termasuk dalam bab larangan Nabi. La takhussu, jangan kamu khaskan Lailatul Jumaah biqiyamin min qiyamil layali. Kamu khaskan untuk beribadat hanya malam itu saja, tidak malam yang lain, sudah jadi salah dah. Rawahul Bukhari wa Muslim. Ustaz agak sedih juga. Seorang ustaz pernah komen, alah, namanya saja Yasin. Orang baca surat Yasin saja dilarang. Allahu Akbar. Kita bukan melarang baca surat Yasin. Bagus surat Yasin itu dibaca. Tapi yang kita larang, khaskan malam Jumat sahaja. Apa dalilnya Pak Ustaz? Ini dalilnya. Rawahul Bukhari wa Muslim. Itulah kadang-kadang nama kita ini diburuk-burukkan dengan cara macam itu. Ini namanya memburukkan orang dengan cara murahan. Kita bukan larang baca surat Yasin. Bacalah. Yang Nabi kata, fi lailatin, pada mana-mana malam. Mengkhususkan malam Jumat saja Nabi larang. Lalu kita larang. Janganlah kamu berpuasa Jumat, kecuali kamu ikuti sama ada sehari sebelumnya atau sesudahnya. Hadis riwayat Imam Muslim. Lain. Orang bila beragama berdasarkan dalil, dengan orang yang beragama hanya dengar-dengar saja. Taklid saja pada orang-orang tertentu. Sebabnya topik ini sangat mustahak untuk kemurnian akidah dan ibadat kita kepada Allah Azza wa Jalla. Sesungguhnya Islam melarang kita menentukan. Islam melarang kita menentukan tempat-tempat atau hari-hari tertentu sepanjang tahun selama tidak disyariatkan oleh syarak untuk berbuat demikian. Sebab sikap tersebut dapat digolongkan menjadikan sebagai Eid. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah mengkhaskan
dua Eid dalam setahun, iaitu Idul Fitri dan Idul Adha. Ini memberi isyarat bahawa tidak ada Eid selain daripada dua Eid tersebut di atas. Sebagaimana juga Islam melarang umatnya mengagung-agungkan secara bersamaan atau serentak dengan adat kebiasaan orang-orang kafir, sama ada bersamaan pada tempat ibadat atau tempat bersamaan dengan hari-hari keagamaan mereka. Sebab perbuatan tersebut dapat digolongkan sebagai tashbih atau penyerupaan dengan orang-orang kafir. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum." Siapa menyerupai suatu kaum, maka dia termasuk ke dalam kaum itu. Daripada Sabit bin Dahhak, katanya, seorang laki-laki bernazar untuk menyembelih binatang, nazarnya di Bawanah, nama tempat berdekatan dengan Mekah. Namanya Bawanah. Lalu ia bertanya kepada Nabi, bolehkah saya menyembelih binatang nazar saya di Bawanah? Coba dengar. Nabi cukup berhati-hati. Lalu Nabi tanya, apa kata Nabi? Adakah di sana ada berhala yang disembah oleh orang jahiliyah? Lalu dijawab, tidak ada ya Rasulullah. Baginda bertanya lagi, apakah di sana ada hari-hari tertentu yang menjadi keramaian bermusim orang-orang musyrik? Jawabnya lagi-lagi tidak ada ya Rasulullah. Lalu baginda pun berkata, aufi binadhrik fa innahu la wafa'a linadhrin fi maksiatillah. Laksanakanlah nazarmu, karena sesungguhnya tidak perlu dilaksanakan nazar yang terdapat di dalamnya maksiat kepada Allah. Apa dia pengajaran? Seorang sahabat yang bernama Sabit bin Dahhak berkata, seorang laki-laki tidak bayar nazar di Bawanah. Bawanah ini sebelah selatan Mekah. Boleh tak saya bayarkan nazar saya di Bawanah ya Rasulullah? Rasulullah sebelum membolehkan pastikan dulu. Di Bawanah sana tempat engkau akan bayarkan nazar itu, ada tak berhala yang menjadi sembahan orang-orang musyrik? Tidak ya Rasulullah. Bawanah itu ada tak satu kawasan yang menjadi tumpuan objek didatangi oleh orang-orang tertentu secara bermusim yang dianggap tempat itu suci? Tidak ya Rasulullah. Setelah clear itu semua tidak ada, kata Nabi, aufi binadhri, laksanakanlah nazarmu di situ. Ini memberi isyarat kalaulah unsur-unsur itu ada di sana, pasti Nabi akan larang. Itu sebabnya amalan orang-orang dulu, bila hendak menazar, bawa pulut kuning ke kubur-kubur tertentu yang beranggapan kubur-kubur keramat tersebut ada power syirik perbuatan tersebut. Kalau dulu kita tak tahu, ibu bapa kita, nenek moyang kita tak tahu, dimaafkan oleh Allah karena mereka ketika itu tak ada yang mengajar. Tapi hari ini jangan ulang. Ini maksudnya. Hadis di atas menunjukkan bahawa penyembelihan binatang walaupun karena Allah, tetapi jika ia dilakukan di tempat yang biasanya orang musyrikin melakukannya karena selain Allah, ataupun dilakukan di tempat-tempat yang biasanya musyrikin berhimpun secara bermusim, maka hukum penyembelihan itu adalah maksiat. Hal ini disebabkan karena Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh menyembelih nazar setelah baginda pastikan tidak ada dua sifat yang dimaksudkan di tempat itu. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, dapat juga kita selesaikan walaupun melebihi daripada 1 jam. InsyaAllah. Tolong doakan Ustaz supaya sihat selalu dan tekak Ustaz boleh sembuh dalam masa yang dekat. Bismillah. Hadirin dan hadirat, Ustaz minta tim Ustaz, macam yang Ustaz janjikan minggu lalu,
supaya letakkan dalam Facebook pengumuman bahawa Ustaz sudah buat satu grup yang Ustaz namakan Al-Furqan Group. Al-Furqan. Grup ini Ustaz buat supaya jamaah, khasnya para follower Facebook yang belum masuk lagi mana-mana grup Udai atau Tafaquh Fiddin boleh masuk dalam grup ini untuk membuat pertanyaan. Sebab saat ini Ustaz masih belum mampu lagi untuk melayan pertanyaan-pertanyaan sebab dia makan masa setengah jam hingga ke 45 minit. Ustaz belum mampu. Oleh sebab itu, salurkan pertanyaan melalui grup tersebut. Ada 5 orang admin dengan masing-masing number mereka. Boleh dihubungi supaya tuan-tuan, puan-puan boleh minta agar mereka add di dalam Al-Furqan Group. Cuma Ustaz ingin ingatkan bagi yang sudah masuk dalam grup-grup Udai ke, KGPA Udai ke, Udai Group ke, Tafaquh Fiddin 1 ke, Tafaquh Fiddin 2 ke, atau ARC, tak payahlah masuk. Ini hanya untuk orang baru. Sebab Ustaz cadang, bila ada pertanyaan, Ustaz akan jawab, semuanya Ustaz akan postkan kepada grup-grup tadi. Bukan hanya di dalam Al-Furqan. Silakan. Sekarang saja Ustaz tengok pagi tadi sudah ada lebih kurang 50 atau 60 orang dah masuk dalam grup tersebut. Marilah kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah, ya Tuhan kami memohon kepadamu kiranya Engkau anugerahkanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik dan amal yang diterima. Ya Allah, kami sangat memerlukan ilmu Al-Quran dan ilmu As-Sunnah yang berlandaskan Al-Quran dan Sunnah Nabi-Mu. Sebab hanya dengan merujuk kepada dua sumber itu, kami dijamin melalui lisan Rasul-Mu, kami tidak akan sesat untuk selama-lamanya. Oleh sebab itu, masukkanlah, berilah kami taufik untuk gemar mempelajari ilmu-ilmu Quran dan Sunnah Nabi, khasnya yang berkaitan dengan akidah, cara beribadat, dan lain-lain. Ya Allah, ya Tuhan kami bertawasul kepadamu melalui nama-namamu yang mulia dan sifat-sifatmu yang maha tinggi. Kiranya Engkau angkatkanlah COVID-19 dari negeri-negeri kami, Indonesia, Malaysia, Singapura, Brunei, Kerajaan Arab Saudi, supaya kami boleh beribadat kepadamu dengan lebih sempurna. Ya Allah, ya Tuhan selamatkanlah kami, selamatkanlah saudara mara kami, selamatkanlah saudara-saudara seagama kami, dan kami akhirnya memohon kiranya Engkau akhirilah hidup kami dalam keadaan yang husnul khatimah, akhir yang baik, akhir dalam iman dan amal saleh, dan tolonglah janganlah Engkau akhiri hidup kami dalam keadaan su'ul khatimah, akhir dalam keadaan yang tidak baik, dalam syirik dan gelumang dosa. Na'udzubillah min dzalik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.